marhide-hide gowarni de bata ama, dohot gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tod di parbadia, natu mapalangit dohot tanoon. Amen. Marlas ni roha mahamurap dohot Jerusalem, jala marolopolop mida ibana sudehamu, ale akkana holong roha di ibana. Marlas ni roha situtu marap dohot ibana sudehamu, ale akkana marsak roha mida ibana nasailaon. Las dorohakku di akkana madok tu ahu, beta hita manopot bagas ni Jehovah. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus sasarahodo si Pangulu padomuhon jolma dohot debata. Hupuji hami magowarmi jala hudok hami mauliate tuho. Alani saluhut na binahenmi patupahon hanguluan nami. Saydongani mahami marhite-hite asin ni roham. Asa hupik kiri hami tongtong na tinonumpu dohot hamatem. Asa warsakon hami dosa nami jala asa tubuh di hami haporsyaon na sitong. Jala asa marroha haholongon hami huhut madok mauliate tuho. Asa ulo hami mangihutton ho rodi hamatean. Ali Tuhan Yesus di homa tama puji-pujian di tonga-tonga ni saluhut huria. Naung tinobusmu marhite-hite mudar munda badiai olat nyon rodi saleleng-leleng na. Amen. Tapuji matuhatta maridde mahita sian bukwede nomor 10 pitu ayat sada dohot ayat 2. Tangihon hamuma patik ni debata di minggut ta sadarion imana tarsurat di patik na parjolo dohot patik do pasapuluhon. Patik parjolo ahu do Jehovah debatam ninna debatatta dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aek na ditoro ni langit na ditoro ni tano yang go tunggabe si sobbaon manang sioloan. Patik patuluhon dang jadi dohonon goar ni debata yang go soture dalanna ay hona uhumna dosogot akka na marsineang di goarna.
patik paupaton, ingot hamuma, babadiahon ari minggui, dinaonom ari ma ulahamu nasa siulaunmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahuba de batam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutan ni halak pe na mangibati hutam. Ay dinaonom arido ditoppa di bata langit dohot tano dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradiat do ibana di ari papituhoni, di bahen ido ubahen na di pasu-pasu de bata ari paridanan nai jala di parbadiai. Patik palimahon, ikon pasangapon mudo natorasmu, asa martuaho, jala liling mangulu di tano nanilehon ni Jahuba de batam diho. Patik paonopon, unang ho mamuno, patik papituhon, unak ko mangalakkup, patik pawaluhon, unak ko manakko, patik pasiahon, unak ho olo makatidakkon hata nasututu maralohod dongan jolma, patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Behado padok ni debata taringot tupatik na sapului, oddo, ahudo Jahuba de batam ninna de batatta, pargogo na suhatu dosan jala parrimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinopparna, rodi sudut patuluhon, rodi sudut pawapaton, pinoppar ni akka na sugoroha di ahu, alai asido rohakku di akka na maribu-ribu, akka na marholong ni roha di ahu, naso mangalaosi patikki, ido sahatna atong mangidugugo mahita tu debata laho mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata say pargugui mahami mangulahon na hobbar tu patik ni. Amin. Tapuji matuhatta maredde mahita sian buku de nomor 150 sada ayat sada dohot ayat 2.
Tato poti madosatta tuadupan ni debata, martangiang mahita. Ali Tuhan debata nabadia jala na bonar, parasi jala partaluk ni roha jala na basar doho. Saya marpangulahi maroham midahami, dibaheni saya sama sude dosa nami, dangadong nahupangasahon hami dukon asi ni roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo nahupangasahon hami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami, akan ni hokopmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi ma hata baga-baga taringot tu hasesan di dosa. Ala ni pangalausiot tado ubahen na tertulang Kristus. Jala binahen ni hajahatot tado ibana mabugang. Ape tu ibana pisang-pisang parhitian ni hasaw nangatta. Jala binahen ni bugang na malum hitalila. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tapuji majuhatta maredde mahita sian bukwede nomor 765 ayat 1. Sa takadolo nang umutal pero beani dang takamonolo mutsat hasil yoni Jehovah nang pemagosogot langit nang pemagodo tanoi dang tagamonolo uba nani dog nani hatanai oh doa sini doana ro di salele pepadan adameon tung naso mortido ido hata ni Jehovah Tuhan Yasiho. Pepadan adameon tung no mortido ido hata ni Jehovah Tuhan Yasiho.
Tabegema hatani debata trupuk epistel di minggu tasadarion, imana tersurat di buku opat Musa bidu 20 sada, mamuk kamesian ayat opat satu ayat sia asatajak ama marsikat soring. Ulok tulung api, jadi borhat mana sida sian dolok hor, manulus dalam dopak laut arung, asa mangaliat pasiding luat ni halak Edom, gabe murhing ma rohani bangsoi di tongad dalan. Aiso. Dungi di tongos Jehovah ma tutonga-tonga ni bangsoi akka ulok tulung api, akka nama marguti bangsoi, gabe marmatian masai torop sian Israel. Dungi Roma hata ni Jehovah, bahen ma dihosa da ulok tulung api, jala sakotton mai tuhau partonggol, ay adong manang ise na hona pargut, jala dibereng tu si ikon mangolu ibana. Ido sahatna martua do akan atu mangihon hata ni debata jala na peopsa. Amin. Tabigima kor ina ni huriatta.
Tapuji matu hatta, marid de mahita, sian buku de nomor 796 bagian A, ayat 1 dohot ayat 2. Tahatidak kon ma hapor siyaw tay, songon nahitindak kon nidongat ta sa hapor siyaw di sadok portibion, rap mahita madok. Ahu porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suhatudusan, natu mapalangit dohot tano. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabian setod di parbadia, adorang suhabubuhan. Ido tu hatta na tumahon na bernit di panguhuman ni Silatus na mati terpajal do ibana di hau pinarsilang na tuat tu banu atoru ng tanom na mulak mangulo di ari patuluhon na manaik tu surgo laos hudul di siamon ni debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pa imamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulo dohot na mate ahu porsea ditod di porbadia jaladong sada huria na abadia huria topan nyala ka Kristen akan abadia dohot dihasesaan ni dosa dohot dihatai na maddok mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate dohot hanguluan na sora suda. Amin. Songon napatar kasot titing ni huriatta upasat tami ma sian parhaladutta. Oras madihita sa luhutna, Oras. amanami inanami na dibagas joron ni Tuhatta, suaksoni amanami doho inanami haanggi pinaribot di inganan nabi na mengikuti live streaming on ma titing na masa di Huriata HKBP Jalan Lurah Cimahi, Resort Cimahi, Distrik 18 Jabar Tengdi, di Minggu Letare 14 Maret 2020 sada. Angka 3.2 persembahan bulanan pada hari ini Minggu 14 Maret 2021 dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan bulanan untuk bulan Maret 2021. Marilah kita memberikan yang terbaik guna pekerjaan dan pelayanan di gereja kita. Berikutnya pemberitahuan 5.1 berita kelahiran. Pada hari Jumat 26 Februari 2021 yang lalu, Tuhan telah mengaruniakan seorang putra kepada keluarga Emil Rumbi Butar-Butar, Ibu Herti Borusinaga yang beralamat di Komplek Kamarung Regensi, Wek 5. Ibu dan anak dalam keadaan sehat. Kiranya anak tersebut tumbuh sehat dan diberkati oleh Tuhan. Berikutnya, angka 5.2, pemberkatan nikah warta yang kedua. Atas kasih karunia Tuhan Yesus akan menerima pemberkatan nikah Saudara Predi Hutahayan, putra dari Bapak Bonar Hutahayan, Ibu Pita Halomoan Boru Pangaribuan, yang beralamat di Jalan Cimareme, Wek 7,
anggota jemaat Gereja HKBP Resort Cimahi Jalan Lurah. Dengan tunangannya, Saudari Claudia Esther Setiani Boru Simamora, putri dari Bapak Hubel Simamora, Ibu Dede Rosmiati Boru Marbun, yang beralamat di Jalan Munding Laya, Blok 18 nomor 2 Pakusarakan, anggota Gereja HKBP Resort Cimahi, Jalan Sisingamangaraja. Rencana pemberkatan nikah akan dilaksanakan pada hari Sabtu, 20 Maret 2021, pukul 9 WIB, bertempat di Gereja HKBP Resort Cimahi, Jalan Lurah. Berikutnya angka 5.3, pemberkatan nikah warta yang pertama. Atas kasih karunia Tuhan Yesus akan menerima pemberkatan nikah Saudara Novianto Hutasoid, putra dari Bapak Turutan Hutasoid almarhum, Ibu Maritan Boru Sianturi, yang beralamat di Jalan Kolonel Masturi Wek 5, anggota Jemaat Gereja HKBP Resort Cimahi Jalan Lurah, dengan tunangannya Saudari Rugun Dewi Otari Boru Sidabalok, putri dari Bapak Sintua Kamal Sidabalok, Ibu Serdina Boru Lumban Toruan, yang beralamat di Jalan Masjid Medan Estate nomor 60, anggota Gereja HKBP Sidorejo Resort Medan Estate. Rencana pemberkatan nikah akan dilaksanakan pada hari Sabtu, 26 Maret 2021 pukul 11 WIB di HKBP Sigumpar Resort Litong Nihuta. Kemudian angka 5.4, berita duka cita. Pada hari Rabu, 10 Maret 2021 yang lalu, telah meninggal dunia Bapak Marudin Tulus Siahaan, Opus Sodang Doli, lahir 29 Desember 1939, tutup usia 82 tahun, beralamat di Jalan Raya Orion pada Larang Wek 6. Dan pada hari Jumat 12 Maret 2021 telah dimakamkan di pemakaman Sentiong Cimahi. Kiranya Tuhan Yesus Kristus memberikan penghiburan kepada keluarga yang ditinggalkan. Kemudian angka 5.5, tanggap bencana. Menindaklanjuti pesan dari PPD Persekutuan Parupuan Distrik HKBP Distrik 18 Jabar Tengdi tentang tanggap bencana, maka Seksi Perempuan Gereja kita HKBP Jalan Lurah Cimahi membuka posko penampungan pakaian bekas layak pakai di Gereja HKBP Jalan Lurah Cimahi. Posko dibuka setiap hari Jumat pukul 16 sampai 18 WIB dan hari Minggu setelah ibadah pagi dan siang. Terakhir angka 5.6, jadwal ibadah. Jadwal ibadah kita minggu depan, Minggu 21 Maret 2021, kebaktian berbahasa Indonesia pukul 7.30 WIB, diikuti oleh WIB 2, WIB 3, dan WIB 5. Kemudian pukul 10.30 WIB berbahasa Batak, diikuti oleh WEK 4, WEK 6, dan WEK 9. Serta kebaktian sore pukul 16.30 WIB berbahasa Indonesia akan diikuti oleh WEK 1, WEK 7, dan WEK 8. Demikian warta gereja kita. Jangan lupa tetap mahita protokol kesehatan, pakai masker, unang lupa pakai masker, dungi mangusa botohon, manang tangan, sosongoni menjaga jarak. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Shalom. Tapuji matu hatta, mari demahita sian buku ede nomor 700 ono puluh tolu ayat sada dohot udukna laos tapasap mapelian tanah perjulu. Yesus dongani asrohan, Yesus ipanguruti lasrohan, otapor sea.
Madongaton Jesus Lasroham Madongaton Jesus Lasroham Marsinon nang madiho bintang pat Madongaton Jesus Lasroham Kalau Yesus dongami Lasroham jaga onagon dimi Lasroham tiruonmu matok dong damenang holong nai saleleng di kalumi Lasroham Madongaton Jesus Lasroham Marsilona madiho bintang pakirimoni Madongaton Jesus Lasroham Yesus dongami Lasroham Yesus ipangurupi Lasroham Hokapor seaoni dohoton loami Madongaton Yesus Lasroham Madongaton Jesus Lasroham Marsilon nang madiho bintang pakilimoni Madongaton Jesus Lasroham. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima na mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Urian itu hatta na hinaholongan di bagasan goarni Tuhan Yesus. Hatani dewata dihita di minggutta sadarion. Imana tarsurat di surat ni Apostel Paulus tuhuria Efesus. Bidu 2 ayat 1 ayat 10. Dihamu amanami inanami na romar minggu tu garejaon songoninang aka amanami inanami na poso bulung remaja sekolah minggu namar minggu nuang di bagas nabi utogyo kami mahita majaha hatani debata Efesus bidu 2 ayat 1 ayat 10. Tajahama marresponsoria songonon ma didok disi. Hamu pe nunga mate hamu hinorhon ni akka pangalaosion dohot dosamuna Rapon nasida do nang hita sasudena na jolo
mangulahon akka hisap-hisap ni dagikta di na taturut lomo-lomo ni dagingi rodi sakap-sakapna jadi anak sirimasa dohita sian pakkohian doson anak na asing. Jala rapon Kristus do di pangulu ibana hita, akka naung mate di bagasan akka pangalausion, nasian asini roha do ubahen na malua hamu. Laos patuduhon na do diaka tiki naneng rodo pe surung ni hamo raon ni asini rohana di habasaon nai maradopon hita di bagasan Kristus Yesus. Datung sian parulao ni asa unang adong na mamuji diri. Ima yanggo sahakna. Diamu amanami dot inanami na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus. Adong dosada keluarga na makalunguton haruan ni anak konna jalanunga martaut-taon di paima nasida asa adong di titipod debata palumeho Jehovah tu nasida haruan ni dadanak. Jala dapot matok tikina lasma rohani keluargaon dipatu pado waka pesta manomu-nomu hasosorang ni dadanakon jala holani nama dadanakina bui palumehonon ni Jehovah tu nasida hobar tu akka parbinotoan ni napistar dohot dokter las rohana sida tong di patupa pesta jala di yotang akka todong songoni nang akka sisolho nasida makarwani haruan ni danakon di bagasan las ni roha magurang danakon manangah na pinangidona say di uluy natoras naro ala tudus dorupani songon hatani edei anak sasada jala moloburu hatay di do kakainang todi-todi kunin nate, todi-todi ni natorasnod dan akon. Jala anak kaholongan ni rohana, anak hasian na do dan akon rupani. Jadi las rohani natorasnod. Manangah di pangido dioloi. Dia di jalo di lehon. Ana ni dokna di patupa. Alai gabi magurang madak dan akon di bagasan parlomo-lomoon. Jala mangulu di bagasan kemanjaan gabi lomo-lomo nama ay manangahu dok diului do ahu pangido dilehot do narohana jala marumur remaja dan akon naing ulang tahun 17 di jalo ma nasotaluk dope jalonna ima sada halomuan ni rohana ima mobil balap mobil pembalap nah memiliki kecepatan tinggi jala resiko kematian tinggi dotong. Gabi marsak mana toras non ama hulehon dalan namate. So hulehon gabi marsak man non. So dia main narohana. Diputus soma dang dilehon. Dungi Roma anak kono muruk matong. Dakya aro pirang diului pangiduan na dungi diancam mana toras non. Moloso iliako lari na mau sejabon. Dari kono kuamu nina, tarsonggo natoras non, tong marsak man natoras non, say tangis marupani, alai hokdo dang dilehon. Dipangido mo se, dakola lari au se jabon, ikon husur bu jabon nina, ina kon naon. Jadi gabi mabir man natoras non, alai di rohana,
holong goro hakku tuh ho daripada dalam mati dang lianok ku tuh ho narohana tu anak kononot to dak saup dilian alaya kamang dot tamak kainang saup madiula danakon hisap pisak ni daging ga tiki karejo na toras na duon disurbu jabunon dungi dipabuai ti makartani nang naon dibuat artana kan hargai dibuat selamat to lari mai bana manadikon na toras nai di bagasan hisap ni dagingna dungi pacuasai homar tahun sehira anak yang hilangi marupani perlomo-lomo homar tahun di tuhori situ horon dialang sialangon alai sagugu niarta songo dolok sudah dok jala habis marta ni dana konato dangarong be mananga alai di bagasan rohana wada ulaning dangarong biartain na rohana molo manakau itakku polisi au alani mengidu-idu mau na ibana mengidu-idu may ibana rupani gabi pengemis gabi pangidu-idu di sipanganon dohot di haperluanna bahkan dia harus tidur di kolong jembatan di emperan orang di kemodomi ibana tersoluk matod dini dewata tu bagas rohana ditopoti masalana diboto ma dosana jala terbalitod di maibana di bagasan hazaton nai jahat nai hawape husurbu jabuni natorasu hulari hon artana hupat cuasai hon nuaing songonom mau narohana dak sadar manete mailu naon di eperan ni jolmai tangis ala nungan waing pogos ibana jala modom holan beralaskan koran alai di koranon ditiki manetek iluna tarbereng butitu koran itu manetek tarbereng si malolong naima arung disi iklan segi 4 jala foto nai fotona ibereng mabuti rupani putuk kuronina guar kuronina alai surat to disi guarna didok kata-kata na ditorui iklani didok songonon mulak mahwamang nungatung masihol hami di bagasan rohanami dang adong na asing soholan hami makkaholongi ho ninna ma di bagasan guarna di bagasan surat no iba mesi guarni bapakna do guarni nonga itor margurasa ma di bagasan rohana mulak doau alai ngatak kangau tak kolat takang be perdosa na sumalid doau narohana alai moloso mula kau mate na mau ai songos-songonon nama perngulok kunin narohana ujung na ditopoti dosa na mula ma ibana tu natoras naon dungi di ber natoras nama di harbangan ni hutai rope nunga di tomu-tomu natoras naon di bagasan lasne roha gabi mula ma tu natoras na danakon parjahat nasumalini hamuak kamang dot tamuak kainang songonido di gobar si Paulus turpukosa si tongna di bagasan hatu buot tatu portibior di bagasan harorot tatu tanoon di hasi holi dewataro hita ai ciptaan sulung ni dewataro hita dan kita adalah ciptaan Tuhan yang paling sempurna karena Tuhan menciptakan Adam tumiru rupana terus tu pangalahona asa dirajai dekkena di laut do pidong namartong atau ngalangit do akadur bia rodi yakana majir di atas tanoon jala tumiru rupani dewata imago dei seperti gambar Allah jolmai ditoppa kepada manusia Tuhan menciptakan istimewa karena kepada manusia itu dihembuskan nefes hosa hanguluan asa martod di namangulu jolmai alai di bagasan hisap-hisap ni daging ni jolmai di laosi si Adam do si Hawa patik ni dewata songoni ma jolmai gabe madabu tu pardosaon alai hot tok tong di haholongi dewata tapi giru dia kasamita di minggu nasalpu marhite baritani sinoak nunga sange sude jolmai mardosa
nunga dos sude jolmai di bagasak kisah pisah ni daging. Jalai komate nama alai Roma dewata. Kemudian ada busur Allah, pelangi Tuhan. Maka holongi badan ni dewata na so jadi patu paun nabe harageon ni jolmai alai tung di bagasan holong ni dewata di patu padui marhite perbadanan halibutongan. Jala di bagasan akka hapor seaotta di bagasan akkana parbinoto atta nunga di pahok debata nang badan perdamaian badan holong ni roha. Sai tok tong do holong rohani dewata di hita nak petudus do songon dana nak kini kita siri masad do hitanian. Jala si uhuman ido disokan ayat tului. Turus do hita nama ngului hisap pisak ni daging songon danak siri masan. Si muruhan, si uhuman alai holong ni rohani dewata terus majauh hita songon iklan na di korani. Dibaeng guarta di si asa mulak kita tudalan nahi nalomohon ni rohani dewata di bagasan parjahatot tanah somalini di jauh tok tong hita di dokkon goarta asa marhite-hite holong ni rohado holan ala holong ni rohado ubahen na talup hita di bagasan perdalanan ni ngulutta sadarion boy huddul dilanggatan ni dewata boy huddul dilanggatan ni Jehovah dang alani hatalupotta dang alani pabbahenata tung dang alani habadiotta di bagasan holong ni rohani dewata ido marhite-hite Yesus Kristus na pahotot di hita badan perdamaian do dewata di nagatung Kristus di hau pinarsilang di Golgata di sido di padame dewata banua gijang dohot portibion asamar parsaoran muse asamar pardomuan muse na badia ni dewata dohot pardosa na sumalini alani hamok kamang dot tamak kenang idolas ni rohat tasadarion iro banai komarlas ni roha hita di jowot terpukon alani ha nunga tung takas tatadda anggo holong ni rohani dewata naso tupa muba naso tupa mose di bagasan papahenan nai sikop do makkaholongi hita sikop do mangasihi hita kasih karunia Tuhan telah menetapkan Yesus Kristus sebagai jembatan perdamaian antara manusia dengan Allah alani saluhutna hita nazolo akkana mate hiaddo alai sonari ngadi jauh hita Tuhan nguluan nasora sudah najolo akkana hulu piaddo hita alai nuaing nung ngadi jauh hita tu bagasan hati uronna na manok tongi najolo naikot taruhum do hita alai nung ngadi hokop Kristus gabe ibana do manaon hapor sukoni sikka ni hita sikka ni pangalau siotta idoban dari dok di Yesaya 50 ala ni pangalau siotta uban tartulang ibana jala ala ni hazatotta uban nama bugang ibana ape tu ibana do pisang ni Jehovah jadi tu Kristus do ape akamang do tamak kainang pardosa otai ala ni ido macayarga songon nani do ni Martin Luther sola gracia holan ala asini rohado tangadong na asing na boy tarpangasahok kita gabi di pasitong dewata hita di bagasan hazahatot tay holan alani asini roha holan alani gracia na mangalehon tuhita haluaon dot hamonangan di bagasan Kristus Yesus alani hamu kamang dot tamak kainang balos nilas ni rohata do molo di sikka Yesus sita mate dungi gabe ibana di hau pinar silangi atau ngado balos nilas ni rohata gabe bebas duhita merdosa atau taulak ko merdosa ayo ho do asirohana atong ta ulak ko mangulahon hisap pisak ni daging ay manang bohape sola gracia do alani asini roha do songoni do lapatan ni daom dak songoni lapatan ni ay di do nak ni ani kamu terpukon
balgado asin rohani dewata. Jala riko do memang ulak konota hata ni dewata nasai di paulak koni molotaza hapati ni dewata. Aurus Yahoba dewata ninna dewata tapargogo na suatu dosa jala parimas. Siluluhod dosa niya mama tu pinopar lo disudut patuluh paupat tu pinopar niak kana sogoro hadiau. Alai asido rohaku dia kana beribu-ribu. Akan marholong ni roha diau naso mangalau si patiki. Parimas do dewata parmuruk alai di bagasan holong ni rohanai di pisang hita. Di pahingot kita asa unang sai mulak kita tu bagasa perdosaon. Mulak kita tu bagasan haolomon. Mulak kita tu bagasan hisap pisak ni daging. Mulak kita tu bagasan hazahaton nasomalini songodak dana nak kiningani. Asa unang mulak kita tong. Tang merlapatan molo balga holong ni rohani dewata jalat hot asini rohana gabe marlomo-lomo hita mangulah dosa. Gabe marlomo-lomo hita mangulah kisah pisak ni daging. Daw. Molo songoni selamat berdosa lah. Karena sola gracia, bukan itu artinya. Jika kita mendapatkan kasih karunia yang kekal dari Tuhan, balga di holong ni rohana, itu bukan berarti bahwa kita bebas melakukan hisap pisak ni daging, dosata, alai, alatung argado hita ditubus, argama nang pabahinat tatu dewata. Sada Korintus 1:20. Idok dosongoni, argado hamu ditubus, alani i pasangap pamuma, debata maritehi te daging muna doktor di muna. Manang sada Korintus 7:22 di dok songonon. Nazolo hato bani dosa dohamu. Ala yang gonuaing ala anak kamu. Dang hato bani dosa behita. Alai gabi hato bani Kristus. Dulos Kristo. Dulos tu teu evet Yahweh. Hamba Allah, hamba Tuhan. Dang hato bani dosa behita. Dang sai mulak tu bagasa pardosa ni behita. Alai paubahon rohatta, paubahon dirita, hot tita di bagasan lomo ni rohani dewata. Di bagasan asini rohana na manok tongi. Iroban na kusay toktong hita akamang dot tamuak kainang. Terjauh laho mangulahon lomo ni rohani dewata. Tetapi ingat, perbuatan baik bukan supaya selamat, tetapi jelas bahwa perbuatan baik kita adalah karena sudah selamat. Perbuatan baik bukan untuk menabung di sorga atau menjadikan kita orang yang berpahala, tetapi perbuatan baik adalah ekspresi lasni roha. Manang balos ni napinatupan ni Yesus. Kamang dot tamak kenang molo dibekalak Tuhan munadinggan. Bayan muna do nadinggan, ido. Gari Yesus madok, ibet kalak Tuhan muna sudinggan, baik tong nadinggan. Lam nama bayan nadinggan tuita ma, Yesus mate humokop pita. Ado balos ni, Yesus mate alani hita. Ado balos ni i patu pauta, da taului mahatana. Jala taulahom malomoni rohana, di bagasan pardalanan ningolutta siganupari. Alanunga di hokop pita. Karena itu saudara-saudara ajaran Kristen hapor siaut tado madok sotu ngadong napa bongakko dirina alani parulon na nadenggani sotung adong na menyombongkan dirinya karena ia merasa sudah baik, tetapi hanya berlandaskan gracia asli rohani dewata holong ni rohani Jehovah ido nama baik kita malua dang alani parulota alai molo taulahu penadinggan datalu boyulah honot tanadinggani ayung ngari hokop Kristus sita di bagasa pardalanan ningulutta unang be sai mula hulak kita tu pardosaon tu hisap pisak ni daging gabe di ela sibolisi hita sondan ni turpuhon anong ko salah amatta ipelihara singa senggeleng singa binatang buas. Alay yalang nga say mulai senggeleng singa di bana purut tong jinak dang malang jolma dang jingar alay jinak rap dodo mana modom rap marmiami
Bahkan ketika singa ini bertumbuh dan semakin besar, ia menjadi singa yang dewasa. Saya tong gorap di jabuni amat tahun. Alai suatu ketika sila mamat tahun terlebat mengaliam mangan, dungi teroma singon, laus dipangam mamat teh, diterkam dan dihabisi. Alanya karena sifat keberingasan, sifat hagiuk ni dagingnya, dang mate dope, dang mago dope. Sehingga ketika ada waktu dan kesempatan bagi dia untuk menjadi seorang atau seekor singa yang sesungguhnya, dungi gabi buas meibana muse diterkam mata HP imana hiad na say mga lehoni mangan na selaon non hamuak kamang dot tamuak kay naksotok songoni hita nga di lehod de batahita, di jauh de batahita, di dongani de batahita, di pasu-pasu de batahita, jala ditupahi pardalanan ni ngulutta alai gabi mulak kita muse tu hagio ni dagita pardosa otta lomo lomotta sona ni dok ni turpuhon gabi pardosa na somalik kita gabi mate mahita dua hali nunga mate hita na jului di bagasa pardosaon alai gabi laos mate mahita muse hamatean na pa dua hali honi ala taului hisap ni dagikta anak dohita panean di harajaun na sora sudai panean di arta na sumurung na siya debata alani ilas marohatta lasni rohani akan aporsea marminggu sadarion dang lasni roha ala dang manaon na porsuk dang lasni roha ala dang adong hasusaan di bagasan nguluna dang lasni roha ala boy mekkelekkel di bagasan per sauranna dang lasni roha ala dang adong si pikiran na dadok di bagasan nguluna alai lasni rohani na porsea marminggu marletare sadarion ima ala nunga patar holong ni rohani dewata mangasihi hita di bagasa Kristus Yesus jaladang ala ni pabbahenata dohot hadawotta dohot hadaulatotta ubahen nadi tobusita alai tung ala ni asini rohani dewata do amin martangyang mahita mauliate madihuale Jehovah Tuhan nami ala ni asini roham dohot holong muna balge gabi ditobus sohami di togi hokko hami tuhati uron tuhaluaon tuhamonangan monang maralohon dosa monang maralohon hisap ni daging pasu-pasu mahami asa lam takkas wului hami hatam jala huulahok kami lomoni roham di ngulunami songot taddani naong tinobus muhami di bagasan Yesus Kristus pasu-pasu mahuriam namar minggu sadariot tu garejaon dohot namar dohoti par minggu onon di bagas nasidabe sai tu pahi ngulu nasida di bagasan lingkuman ni asini roham diak kaulaon sarihon diak kanarikoti lumobi hai pason jala patoktong manasida marlas ni roha di bagasan hapor siaon nakpe adong bedo akahamaolon hupeo pami gok hasusaan hudalani hami alai alani asini roham margugudo hami makamonakoni pasu-pasu marwas muna ulang tahun sadarion do samingguan ulang tahun kelahiran panjang umur lastroha nasida ulang tahun pernikahan saya lam berbahagia rumah tangga nasida saya tupahi madat danat napinalumehomu di keluarga ni amanami butar-butar borusinaga asai buru-buru magurang dak danai kilaus mergugu mana torasna pagurang-gurak kosa pasu-pasu ruas munaneng marhasotan Freddy and Claudia songoni nang Novianto dan Rugun saya lampahot holong ni roha di nasida mangalakka di parsari pioni apuli ma poparanyo pusod dang doli siahan asa tarapul nasida tinarikon ni natorasna jala patar ali Tuhan tuhodo nasida marhaporu sajala marpangusadean pasu-pasu ruas ni huriam na madohoti parmingguan online El Rusmiati NN Robertman Huta Barat manang di dia penasida si roham saya tupahi ngolu dohot ulaun nasida di bagasan las ni roha asupasu ali tuan nang ruas ni huriam mina mangido asini roham NN Kalista N
Catherine. Ho mangaliho kajang ni umur habis suhod di nasida. Diakka parsikolaanna asa marbisu nasida meraih masa depanna. Pasu-pasu amanami situa gultom boru manik. Leoko di nasida lasni roha lumubi di haba malum ni yanakon nasida Bapak Johannes. Sailam tabai tu pahingulu nasida di hatuan nasida songoninang pinoparna. Lumubi di ulang tahun nasida marsogot papitu pulonom tauton. Asalam di bagasan lasni roha nasida madalani ulaun nasida. Pasu-pasu NN keluarga El Samosir boru hasibuan sailam tabai di nasida dengan niasi ni roham dohot dengan ni basam diakka ngulu nang keluarga nasida tupahi nang ngulu ni amanami asimatu panginang berupa jaitan sailam tabai lasni roha pasarian pasamotan alai lumobi magugu dohot hahi pason di bagasan ngulu nasida asa toktong di bagasan pasu-pasum nasida nang akapino parna saluhutna pasu-pasu ruas ni huriam namar sahid na sedang isolasi mandiri alani terpapar COVID-10 sia ali Tuhan harupatibu ma pau tokon COVID-10 sia asama soho sia lebung nami marhite gugudoh tuasom marhite proses vaksinasi asang giat ele Tuhan melua hamis ya sorimago hagugotanon gabe sumuang parsaoran per minggu doh ngolu nami siganu pari sailam tabaya le Tuhan lasni roha di saluhut yanakon ni huriam marbisu marsikola sia jabu meraih akka cita-cita nasida diakalaka sakap rencana nasida le Tuhan di parkarejoan di par rumah tanggaon songoni nang di parsikolaanna asi maroham sai tu pahi abisuhod di sude pino parnami asa marbisuk nasida diakaulonna do ningoluna nang di rumah tanggana toktong di bagasat tangiang tuho atong ali Tuhan hodo lasni rohanami alani Yesus Kristus si paluahami amen. Mare de mahita sian buku de nomor 427 hut papungu pilihan. Amen.
patangiakon mapeliata. Ale di bata amanami na di banua gijang horo haroran ni salu sileleon na dengkando nasa ulibasa na mauliutos. Upasat tami masyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho sa ijalo may gawi uap na ucus di jolom. Paso-paso may jala ramoti asaw parahasyak kami pilihanon pati bulhok karajon mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami mariti-hiti toddim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gijang, say pinarbadia magoarmu, say ro maharajonmu, say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami to gihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalohamu mapasu-pasu sian tuhatta. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Sai didopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasor hon madamena tutoddim. Amin. Selamat hari Minggu Madita Salukna.